tetap cantik meski suram dan rapuh. Apa kabarmu ibu di padang kelabu? Ku dengar lagi lantunan doamu. Welcome to our break. Halo guys, ketemu lagi bersama saya Yuda MG. Oke, jadi malam ini saya mau main sebuah alat musik klasik ya. Nah, pasti kalian juga pada tahu namanya gong ya, goong alat musik Sunda. Pasti kalian juga kalau waktu sekolah pasti pernah belajar ya, pelajaran seni budaya. Nah, saya akan tunjukin ini seperti ini alatnya. Nah, ini udah lama banget guys nggak kepake, sekitar 10 tahunan lah. Ini kepakainya waktu kelas 5 maaf guys, kelas 3 SD. Ini suka bunyi sendiri kalau setiap sudah dipakai main gitu, sama kan waktu dulu suka main, ada ini keluarga saya ngumpul bareng, ada kecapi, ada kendang dan gitar semuanya. Ini biasanya suka bunyi ketika ada orang yang meninggal atau sebuah kejahatan seperti bangsat, pasti ini akan sadar guys. Kemarin juga ada ini. Jadi mainnya saya akan ini 6 kali atau 3 kali, tapi sambil ikutin suara yang sebelumnya kuntilanak ya. Kita langsung aja guys. Oke guys, maaf sebelumnya ini kelewat. Jadi sebelum main di sini, saya tadinya akan main di sini ya, di kamar mandi. Karena waktu bulan kemarin saya lagi ambil wudhu pas maghrib, teringat mau bikin video, nggak lama kemudian ada suara ketukan di sini guys, seperti menyakar-nyakar. Nggak kelihatan guys. Di sana itu seperti ada ketukan gitu guys, nggak jelas ya juga. Itu gudang udah lama banget nggak kepake. Nah, udah tutup lagi guys, nggak kuat saya kalau di sini. Mending sini aja guys, kita lanjutin lagi. Jadi kenapa sambil bilang aham gitu, karena dari video sebelumnya, cek dulu nih. Welcome to our Nah, sekitar kayak gitu guys suaranya guys. Jadi saya akan ngetuk lagi nih ya. Oh ya, ini sebenarnya ini ada 2 ya guys. Yang satu gede, yang satunya lagi kecil. Cuman nggak tahu di mana nyimpannya, apalagi nggak tahu tertutup oleh ini ya. Jadi suara itu berasal dari air sana. Nah, itu
gudang guys, sebelah itu gudang, ini gudang. Ini bibi saya sedang ya yang suka ngerias pengantin gitu, kayak kita lanjutin lagi. Oke, nggak ada apa-apa. Sekali lagi ya guys, ini yang terakhir. Kalau misalnya nggak ada apa-apa, udah kita berhenti dulu. Ada suara nangis guys. Benar ada suara yang nangis guys. Tadi jelas banget guys di sini. Deket. Anjir. Kita cari guys. Pojok sana. Ada apa-apa guys. Jadi kedengeran loh suaranya beneran. Oh, tutup aja deh. Ini bener-bener udah kotor banget ini. Udah berapa tahun nggak kepake. Oh iya, sebelum kita lanjutin lagi ngetutnya, saya mau sedikit curhat dulu tentang gong ini. Jadi ini gong ini bunyinya nggak lihat pagi atau siang atau malam ya. Jadi curhat saya, jadi sekarang gini. Dulu kakak aku kan di sini sebelum menikah semuanya pada di sini ngumpul, masih banyak orang. Nah, mama aku di luar sana sama aku gini ngobrol biasa. Waktu waktu kecil ini nggak tahu kenapa, entah kenapa ini waktu dulu bukan di sini guys nyimpennya, tapi di gudang sana. Nah ya udah, beberapa kemudian dia bunyi guys, ini deh kakakku sempat teriak, wah udah keluar, wah ada apa kata si mama teh. Nah terus ini dia bilang gini, tuh gongnya bunyi. Nah, gongnya bunyi 4 kali, nggak tahu 3 kali waktu itu ya. Besok setiap mama aku ke dalam dan cek sama bapak aku, pasti ini udah nggak ada guys. Bunyinya cuman selewat gitu. Saya juga kadang suka aneh kenapa, dan setiap ada orang yang meninggal atau ada pencuri masuk ke rumah sini, pasti selalu sebelumnya ini pasti bunyi dulu seperti ini. Seperti itu guys bunyinya. Seperti itu guys bunyinya. Oke guys, sekarang kita ketuk lagi yang terakhir ya. Ini yang terakhir guys, terakhir. Ini yang terakhir ya. Ini bunyi dari sana dari tadi guys. Ada yang ngelempar, nggak tahu besar sana. Saya sebenarnya masih penasaran di sini guys. Cuman tak kenapa susah gitu. Pengen di sini teh. Susah banget. Tapi kalau ada suara apa-apa gitu, pasti saya keluar. Tapi kalau bikin video gitu, diam di sini selama beberapa menit. Saya nggak berani. Nggak tahu kenapa. Saya ingat dulu waktu kecil. Suara air. Nah, jadi di sini tuh waktu kecil ada yang menangis, bayangan hitam. Dan anehnya lagi, nggak tahu perasaan, nggak tahu apa gitu ya, dia manggil nama saya di sini, Yuda.
Dan saya di sebelah sana di luar, sempat saya lari ke sini tanyain sama almarhum emak saya. Nah kedatangan lagi udah nggak ada, jadi balik ngebelakangin gitu guys. Nah ini sebelum kamar mandi ini gudang guys, banyak barang-barang. Oke, mungkin guys videonya sampai sini aja ya. Maaf kalau kurang seru atau kurang ada aktivitas yang aneh-aneh gitu ya. Dan jangan lupa like, subscribe juga ya, supaya saya buat lagi bikin video horor-horor lain gitu.